El título de la charla es Bruxismo del sueño, apnea del sueño y ERGE, una revisión desde un punto de vista neurofisiológico. Doctora, bienvenida, muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Adelante. Bueno, buenos días para vosotros a todos. Estoy encantada de estar aquí y quiero agradecerle al doctor Juan Manuel Cortés por la invitación. Y bueno, a pesar de la confusión que reina sobre la relación de estas tres entidades de las que voy a hablaros, espero poder aclararos determinados puntos y ordenar un poco toda esta incertidumbre que hay alrededor de esta tríada. Para ello, en primer lugar, os hablaré sobre los conceptos más recientes alrededor del bruxismo del sueño, para situarnos un poco, aunque supongo que ya han hablado hoy, así como su diagnóstico con polisomnografía principalmente, para posteriormente poder desentrañar la relación existente entre los distintos parámetros neurofisiológicos a través de los que se diagnostican tanto el bruxismo del sueño como la apnea, y además analizar el nexo común con el reflujo, teniendo en cuenta las posibles implicaciones clínicas que estas asociaciones puedan tener. El bruxismo es una entidad con la que llevamos años conviviendo, pero como clínicos, pero actualmente reina cierta confusión a su alrededor todavía, a pesar de que hemos viajado desde conceptos puramente enatológicos de causas periféricas y que no contemplaban las influencias del eje psicosocial, por ejemplo, en el bruxismo, hasta conceptos más recientes donde se determina que es un concepto muscular con causa multifactorial y con influencias centrales, siendo producto de un conjunto de factores psicosociales, morfológicos, fisiológicos que coinciden en un sujeto. Entonces, ¿qué ocurre con el sistema masticatorio mientras dormimos? Pues nos encontramos con una actividad masticatoria rítmica, fisiológica y cíclica presente en el 60% de los sujetos sanos, pero que es 3 veces más frecuente y de mayor intensidad en el bruxismo del sueño, conllevando una activación muscular más potente. Esta actividad está asociada a alertamientos o despertares electroencefalográficos, que son inconscientes, de más de 3 segundos, que pueden ser aislados, pueden estar asociados o no a un aumento de la actividad electromiográfica y pueden ser periódicos, los que llamamos asociados al patrón cíclico alternante, o asociados a eventos respiratorios en los pacientes apnéicos. La última definición de consenso del bruxismo del sueño, creo que la conocemos todos, en la que os muestro, y asimismo esta definición separa las diferentes manifestaciones circadianas del bruxismo del sueño y el bruxismo de vigilia. En 2018 el consenso de 2013 fue revisado y actualizado, determinando que aún no está claro si el bruxismo puede tratarse de una patología, un comportamiento, o que puede constituir un factor de riesgo o un factor protector ante ciertas manifestaciones clínicas. En cuanto al diagnóstico, según los instrumentos que empleemos, nos encontraremos con 3 niveles de certeza distintos. Para un diagnóstico de sueño posible tendremos que llevar a cabo cuestionarios autorreferidos, podremos llegar a un diagnóstico de sueño probable a través de la exploración clínica junto con los cuestionarios autorreferidos o de manera aislada, y para el diagnóstico de sueño definitivo necesitamos la polisomnografía, aunque se han matizado algunos aspectos en los últimos años. No es obligatorio el uso de la polisomnografía para el diagnóstico del bruxismo del sueño, pero sí debe serlo cuando hay sospecha de apnea o reflujo u alteración del sueño. Es decir, no para el estudio de su causa sí, no para la actividad en sí y para la investigación de asociación con otras entidades. Esto mismo se recoge en el último documento de Manfredini y colaboradores, donde presenta unas herramientas para crear un estándar, ¿no? Y en el eje A se centrará en la parte de diagnóstico, y en el eje B describe también el estudio de la asociación del bruxismo del sueño con los trastornos relativos al sueño, ya sea el trastorno respiratorio del sueño, el insomnio u otros, ¿no? En cuanto a los criterios electromiográficos para polisomnografía, estos son los de la BIN del 96, que eran los criterios que había, los puntos de corte que había de polisomnografía.
Los criterios electromiográficos siguen siendo los mismos. Podemos encontrar episodios fásicos, mixtos, tónicos, según el tipo de actividad y la duración de la misma. Y pueden existir también episodios electromiográficos asociados a microdespertares o aislados. Además de la actividad muscular masticatoria rítmica que hemos comentado anteriormente, existen también actividades orofaciales que son características relativas al sueño, pues del toser, roncar, la deglución, etcétera, ¿vale? Entonces, la actividad masticatoria rítmica tiene un doble de amplitud de la electromiografía basal, ¿vale? En referencia a estos puntos de corte utilizados para el diagnóstico de bruxismo del sueño con polisomnografía, aunque la polisomnografía continúa siendo la herramienta gold estándar, la herramienta de referencia, la tendencia es realizar un estudio continuo de la actividad muscular masticatoria rítmica y no rítmica, y correlacionar toda esa actividad con posibles manifestaciones cíclicas o comorbilidades, abandonando, por tanto, un concepto dicotómico de bruxismo sí, bruxismo no, diagnosticado a través de unos determinados puntos de corte.